O'n i'n cael cweir ydra. And for the sake o cael cweir. O mam yn llista di yn cwffio. O'n i'n job da dona, o'n i'n cael punch, o'n i'n cael kick, t'wa. O gynna mi ffordd o sbio na fo da, t'wa. Cysgu ar y stryd, yn rough. Ne, mynd adra cael cweir. Be oedd yr opsiwn yn gynna fi. Ond t'wa, hogyn 30 i 16 lle. Gorau byw y bwyd yna. Dyna beth di weld, na pam eisiau gysylltu rhwng drwydda di weld yn Caitlin. Mae hi yn byw y bwyd yna, dwi di byw. A dwi jyst falch, t'wa, mae Rownd yn portreo yr cymeriad yna lle. John Barnett dyna fi, a dwi'n byw bod edan wreiddiol o Tregarth, wrth Bangor. A lot o be o'n i weld ar y stori yn dod yn dol at y fi. A mwy na byd o'n i'n sbio ar y cymeriad yma. O'n i'n sylweddoli na fi oedd y cymeriad yna. I 30 years yn ôl yn Bangor. Pan i mewn care homes, cysgu yn y stryd, a trio dinianc a fewn ag allan, a bydda. O'n i'n gweld Caitlin yn dwy'n bwyd o bens. Nes i dorri fewn i ysgol Tryfan o Fangor, ysgol fi. A nôl bwyd o fanna, i syfeifio, achos o'n i'n gwybod o'n i angen bwyd, a o'n i'n gwybod bod yna bwyd yna. Nes i dyfu fyny'n Tregarth, a dylwn mwyn tyndod i ddim yn hapus. Mam, y problem efo mam. Mam yn gas, a fi oedd y punchbag, basically. O'n i'n aros lot o'n amser yn Trawsfynydd, efo yn anti fi. Do'n i'n gwybod pam o'n i'n traws, o'n i'n gwybod bod mam yn mynd i ysbyty dim bach. A oedd hi'n dipyn o weithiau, so o'n i'n traws efo'n modri fi. Pan i'n fach, o'n i'n neud rhywbeth yn wrong, o'n i'n cael styd. O'n i'n mynd allan, chwarae pêl-droed, o'n i'n mynd i ysgol Sul, gyda fi llgada di, trwy'n y gweidi, mynd i'r ysgol, a di sbio yn oedolyn, a di sbio, mae yna bobl fanna, di gweld hyn, pam neb di sefyll i fewn, t'fo. Pan i'n 12 oed ath mam mewn brodi, mi symud i Fangor o Tregarth, a ni'n meddwl, nid un wella fi. A doedd am yn gwella fi. Oedd am yn dy waith, oedd mam yng Nghamdreni, oedd yn stepdad i Nghamdreni. A pan i'n 12, o'n i'n abo Bangor, o'n i wedi byw Bangor, a mae yna le Wellfield Centre oedd yno efo. O'n i'n mynd i fanna, o'n i'n byw wrth ymwyl ysgol Tryfan. O'n i'n cer at 1 o'clock, 2 o'clock bora, lawr yn y pyjamas i Wellfield, a cysgu. O'n i'n neud hynna yn gyson. Di cofio deffro ta 7 un bora, o'na blismon yn actually eista efo fi, dre blancad yna fi, i adal fi cysgu. A do'n i'n nabod dad, so gyda fi'n ffordd i fynd. A mae yna bethau, dwi'n yn gwybod, stupid, dwi'n cofio. Pobl, wwan, maen nhw'n siarad efo fi wwan, maen nhw pobl yn siarad efo fi. Ond y pobl ddim yn siarad efo fi. A pobl yn sbio ar fi fynd, wwa. A dyn ni'n dall pam. A wwan dwi'n dall, mae gyda mam mental health i hyn. Do hi'n gallu cwpio efo fi, dwi'n yn gwybod os ni'n gallu cwpio efo bywyd i hyn. Ond o mam codi twrw efo pobl. A dwi'n meddwl pobl yn associate fi, wedi gorau tyfu fyny wan. Y pobl yn associate fi efo mam fi, ond dwi'n totally wahanol berson. Escape fi oedd yn 1992 pan nes i fitio Graig fi, wel, ynghariad i'r pryd. Ar ôl ryw chydig wsnosa, nath mam a dad yng nghyfraith i rwan gymryd fi fewn o bodedan. A wedyn, o fanna, do'n i'm yn cael dim byd i wneud efo mam fi, dim byd i wneud efo stepdad fi, gwella ni'n ystyn yn ei sens. A lot o bethau, nes i'n golli'n Wraig yn 2009, o'n i'n ôl i Square One, o'n i'n plant. O nath Catrin, mae'n autistic o merchu, oedd hi'n gorfod mynd i ysgol yn Dimbach. Wedyn, nes i fynd i Dimbach i'r ysgol efo fi. Beth cyntaf ni'n gweld o'r ysbyty meddwl, oedd o fo'n dol i fi. A o'n i'n gwybod, wel, o'n i'n mynd i fy ma fach, dwi'n gwybod pam o'n i'n mynd i fy ma fach, t'bo. So nes i benderfynu i trio helpu fy hyn, o'n i'n stryglio ar y pryd. Mynd i Gaernarfon, gofyn i Social Services, yna'r ffeil yna fi dda. A maen nhw'n dweud, ffeil o beth ti isio, o ffeil o bywyd, mae'n rhaid bod yna rhywun efo ffeil yna fi.
Nath y social services dweud, maen nhw wedi ffindio ffeil i fi. O mond i fyny i 1979 neu 1980 dan oedd o. Do'n am byd previously, achos ar y pryd do'n am byd wedi cael ei ddogfennu. So, o'na 5-6 mlynedd am mwy di, oedd o ddim ar ffeil. So, ges i'r ffeil ma. A nes i sbio drwyddi ac o'n i'n sbio arno fo. Yr bychan mewn cael cweir a be am dymaen lle. A nes sylweddoli fideo. So, nes i gysylltu ar heddlu a gofyn ar heddlu. Medra ni wneud rhywbeth o fo ma. Nath nhw chwarae teg yr heddlu, nath nhw helpu fi. Dod ymlaen siarad efo fi. Nes i wneud 3 awr o fideo yn Holyhead Police Station. A nes i clywed am dipyn golew, oedden nhw'n trio cael information beth i digwydd mynd drwy'r ffeil. A dyn, ges i gysylltiad gyda'r heddlu ryw 6 mis wedyn. A maen nhw wedi data wedyn, maen nhw wedi siarad efo mam fi. Ond bod mam hanner awr ar ôl nhw fod yna, oedd hi wedi bygwth lladd hyn. So, na ddiwan yno fo. Oedd nhw'n methu cario ymlaen. So mam efo salwch meddwl, so nhw'n methu reid i byd. A dyn, i fi oedd o'n... Dim yn gwybod sydd wedi'n gael efo. Mae o allan, wwan. Mae pobl yn gwybod, mae wedi cael ei ddocumentio, beth sydd wedi digwydd. Ryw 2 blynedd, 2 blynedd yn dol, nath mam ddisgyn, malu hip. A yna pobl yn siarad efo fi, yn dweud, mae dy fam di brifo sti. Mae'n dweud, sgyn i byd i ddi sti. A pobl yn off rhywun dweud fi, ti'n gwybod be? Dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd. Mae pobl yn gwybod beth sydd wedi digwydd i chdi. Pan i ddim siarad efo fi. So, eisiau beth sydd wedi digwydd lle. A mae'n rhyw reswm da, nath na... Yn y mater yma, dwi wedi cael diagnosio PTSD ac Asperger's. A mae'n unig plentyndod fi ddod i fewn i hyn i gyd. Nes i ofyn iddyn nhw, be dwi'n mynd i geinio hyn lle. Mae'n dweud, mae dy fam di farw i'n dros di. A nes i'r penderfyniad o fanna i wedi weld mam i'r subsbytyr yr lle a dechrau siarad efo fi. A dwi'n mynd dweud dwi wedi ffogifio mam, achos mae'n impossible i ffogifio. Ond dwi wedi medru dod i siarad efo ystyn o'n ei sens a dall mam fi. Mae rot yn gorau stopio, mae violence yn gorau stopio, a mond y fi sy'n gallu stopio hynna. A dyna dwi wedi ffindio, dwi dan psychiatrydd yn Llangefni. Dwi ar tabledi, chos do'n i'm yn cydnabod gyda mental health. Ond dwi'n dwi wedi cael tabledi i... Dwi'n ffindio mae iechyd meddwl i well. Fi dal yn dydyglu os iechyd meddwl, a mae'n well yn god o. A dyna dwi dweud, siarad am bydda, i dda helpu. Sa'n rhywbeth i cael ei wneud yn wahanol? Bysa. O'na bobl oedd yn gweithio yn ysgol, o'n i'n mynd i ysgol Sul, pobl yn gweld, o'n mynd i capal 3 gwaith bob dy Sul. O'na pobl yn gwybod be am ymlaen, a di ddiseidio, na, da ni'n siarad o'n involved efo, t'bo. A dwi wedi cysylltu ar Rownd achos o'n i'n gweld Caitlin yn union y cymeriad o'n i. A di eisiau helpu plant, really, os mae yna blant allan o wan yn y sefyllfa yna, t'bo. Mae'r plant yna yn stryglio. O'n i'n 2 feddwl yn dechrau. Ond nes i fod na, dwi'n mynd i actually gobeithio helpu rhywun. A dyna bydd y bwriad wneud hyn lle. Helpu chi y criw a helpu gobeithio cael plant mewn llefydd saff.